Iyo le malo. Kena ngisi. Malo la malang. Yonga tusinga den. Mai le senga minsta. Mai pa iyo penga malanga. Uso mai ya kumoku pasifika ya na pedo kuku mai o Samoa. Ya. Papa aole. Pa ia ka faul pua mo le lau ai. Angele fio ka pua i lo fio ngal kai i ka ku malo ku kasi Samoa. O fio ngal sa fa piko. Sui pali mia. Mai se foi lo fio ngal kai fongole. Va en fa faile. Ka ku koi de ku Samoa kas. La veloa o lo ko ka pengeka yung kulanga kofi ma un kulanga falupe. Senga o minskam fai pule. Mengaku leo au lava leo Samoa i o kupu maunga e. Ka malumbalunga i. Pa ia le ainga salivi. Kaku kau fai wha malo. Soifua manguia ma le langi ma. O. Maranguia le lele sa umai o le ea. O. Iai fai ngaka. Iai me siri leo kwa i kawu. Malaya ma le lo mure. O lea ua ngonga i ulutoa. Le laula i na i sinave maulu mutotua. Ina ua emo si ulangi o lau le lei. Ua lilingo le fungatia. Ua pau le tua vao mufuma. Ua o lele ua faifo tua mafa firi malai. Ua tau faipuea le matila ma leo filoa. E le malu tau e ua se saune. Ea tuai. O lo ua lofa ua ala lao lao ai le ea ma le vasa. E le fai ngā malanga mamalu. Lea ua tuta inu ua poto. Fai lo matu leo. Ma fafonganga o le fionga i teitai o le malo. Le fionga i tamaitai palmi o le malo tuto tasi o Samoa. Le fionga i li sawa pito. Fie me na omi mitafa. Suatu le sunga le sui palmi o. Ya fiontu o le pai o le kapineta. Mantou fatalo fatu. Le fio mai o la fionga i tamaitai palmi o le malo New Zealand. Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Jacinda Ardern. Nea fio mai o minister o le cabinet. Pai o le whainga malanga. Sau sei tu la. O na malele o le fionga i teitai o le malo. E anga tonu ai le pa ia mawalunga o sasane. E mātou whape atu. Ia, a fio mai. Sumai. Tala mai a ao. I vai lima nei. O le maota ma le tupua na mua i sei ni ai le whenga inga whaua o le malo o Samoa. Ma le malo o New Zealand. Lea ua ono se fulu tausanga. E ngā mana. E ngā reo. E ngā iwi. E wauranga tira maa. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā toko katoa. Greetings and talofa lava to Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Jacinda Ardern, and your esteemed delegation. Welcome to the beautiful islands of Samoa. On this ground at Wailima, 60 years ago, the Treaty of Friendship was signed between the government of New Zealand and the government of Samoa. This afternoon, we welcome Your Excellency with great appreciation here at Wailima for our other ceremony. Fio mai, matala mai ao. We will commence our formalities with a word of prayer. My pastor no Salasiosi. This will be followed by the Ava ceremony, le Ava o le Feloima, and will be followed by the traditional presentation of the Fatamali to Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand. O te tāpā ma le whaaloalo, lau sunga i le whaawhenei.
Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Your Right Honorable Jacinta Ardern and Ministers of Cabinet, as well as the dignitaries who are in your delegation. Greetings to your Aufionga le Soifua, Honorable Fieme Naomi Mtaafa, Fionga Minsta, Meisefo il Paia, where it was sound hate. The government of New Zealand and the government of Western Samoa, as was known by, signed the Treaty of Friendship. The Honourable J.B. Wright, on behalf of the government of New Zealand, and the Fionga Fiemem Ta'afa Whaumuina Mulinu le Lua, for the government of Western Samoa, as it was known by. Today, we celebrate the 60 years of that treaty. On this particular day, on this particular venue, what an honor to be here as we celebrate this 60 years. During the 60th year of the independence of the now independent state of Samoa, as is known, the Article 1 of this particular treaty says, relationships between New Zealand and Samoa, now known as the independent state of Samoa, shall continue to be governed by a spirit of close friendship. Today, we celebrate 60 years of that treaty. It is a day that we can give thanks to the Lord. David says in Psalms 118, give thanks to the Lord, for he is good, and his love endures forever, in verse 1. And in verse 24 of the same psalm, David says, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. We shall now sing a Samoan hymn of praise and gratitude to God, the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Whawhetai le atua, le nata tautupu ai na ua na lo fafua ya te
True friendship is a gift of God. And a person who has a true friend should be thankful and appreciate that friendship. David and Jonathan are a beautiful picture of what true friendship is. And we can find the characteristics of this true friendship as we find in 1 Samuel 18, verses 1 to 4. After David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. From that day, Saul kept David with him and did not let him return home to his family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off the robe he was wearing, gave it to David, along with his tunic and even his sword, his bow, and his belt. True friendship is a gift of God. And a person who has a true friend should be thankful and appreciate that friend. This friendship between Samoa and New Zealand has been there for a while now. We know one of the conditions within the articles of this friendship is that if one of the parties desire to break that covenant, it shall be done. 60 years, that has not happened. And we glorify God for the fathers and the great-grandfathers who had laid down the foundation and planted the seed of friendship between our people. We see the evidence of that. Firstly, a friend is generous. You have helped our nation in many ways. Samuel, in the book of Samuel, Jonathan made David reaffirm his vow of friendship again. For Jonathan loved David as he loved himself. It was a generous relationship between them. It was a relationship where there was a give and take between them. True friendship also is supportive. We find that within this reading that I had taken. Jonathan was a genuine friend to King David. He defended him before his father Saul, and when he realized that his father planned to kill David, Jonathan warned him and helped him escape. You have helped our nation in many ways. If there has been any help from Samoa, let it be known to you, and we are grateful for the opportunity that we can be able to help. With this program of harvesting of apples and whatever, we know that we're helping you. And you're giving us a hand in return. This is what friendship is all about, supporting one another. A true friend also is sacrificial. Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul, and Jonathan took off the robe that was on him, gave it to David with his armor, even to his sword and his bow and his belt. He gave all of what he had to protect himself so that it would be for the good of David himself. We glorify God for this partnership in friendship. And we pray that it will continue on in this generation that we're in. And it will be something that will be planted in the hearts of those who are coming up in our political circles so that they can carry on and carry on. Let us pray. God, our Heavenly Father, we thank you for this moment of time, a joyful opportunity that we can celebrate the 60 years since this treaty
was signed between the forefathers of New Zealand and one of our great forefathers. We thank you, Lord, for the honor that we can be here to celebrate on this special day, 1st of August. And even in this special ground, we thank you. Lord God, we thank you for the way that there's been a mutual relationship between the two nations down the years. It has not come through without faults here and there. We have mended that up when there was a time of reconciliation, but we move forward with anticipation for the well-being of the future of our countries. Because when two are together, one can be able to help one another. Keep one another warm and keep another one safe. We ask you, Father, that this may continue. We pray for your blessing on the leaders of our two nations, our ladies, prime ministers, and all the ministers of cabinet, members of parliament who are doing this work. We pray that your blessings be upon them. Come the time that they will return back home tomorrow, may your traveling mercies be upon them. And may you be likewise to our government who will be staying behind to carry on the work and responsibilities. We ask you, Father, in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen and amen. Kulawa kea sawila. Baku fai vasala su ngaula ngai le papa. Kaya Samoa yai da wa kop ya le kua. Ai whakalala ma whakai mo ngau. Le paia whakapau le kupua ma le lau ai. Maenga kua singawe. Haulu mo kokua. Ole so malonga mangulau ki sa lupe ma kaupalaula. Nala wa kepa iula wa kangai iula wa kangai iula. Leo wa fuki mangula. Palu le kuang le. Pa ia le ngaka le ngakoa. Wa fio mai la wa fionga le palemia le malo ngisila. Yonga mingi skama le whainga malang mamat. Fio maya. Kala maya au. Bawalunga le kala ngakoa. O fio aku le. A fionga le palemia le malo kukokasu Samoa malang kapemeka. O nga mga kulawa whikau i whaga. O le angangu kali malo Samoa. E alo ia le kali numawhala i nga angangu. O le ava, o le peiloi. O nga mga kulea. Maya yoko se kanga maru se kau payak sama pakan. Paingkau malo kia whangoa. Uari kia Samoa. O fionga le palemia. Malo le kapemeka. Mua mapule, ia kau paimesta kau ampakan. Ulai sakama. Tau i ngā alu loko whanga. A mia awa lai puna pionga le palemia le pionga le saupapiko. O le saupapa, o le saupalangauki. O le kuyakua au. La pionga ia piome. Pengeka, ya kau paimaya so kau ang pakali, wal paingamalang mabat. Songa kumuang pulai kau paimeso kau wanga wari tiar mengai.
Kai mawaba. Uia nge piat. Langonga le whakauwaa. Langonga le popo e o le kaofi. Pai mai upule kungu e lefe ngai le fue singa ma le fue loloa ai sea. Wa umaonga kosi le kua oi o upu a wale la unga Samoa wa umangaku wa a koa le la unga Samoa le kalalanga. Pai mai e lefe ngai maunga loa ma fao ai sea. Wa ilonga kumu maunga o Samoa wa umangaku wa a koa i le kalalanga. Mai e le whea ngai le makapia ma le maangaia ai sea wa uma ngā kosi le kua oi ka ngaka wa umangaku wa a ko kupe le papao wa a ko kupe le pala i pa ia apo ngā kao Samoa o whea lau kou kalanga a koa ma lau kou palanga pola loa. Ka ngā fua la lau ngā whaanga ma ngalo lau wha makalanga ai sei au kau mawhai e whakulalo ma au whakulau le pau le malu. Le kupua ma le lau ai. Kulaunga le li kaya ma le usu whalalo. Kulaunga le ngā kalanga a koa. Le fia mai o lau fianga le kaikai o le palmia Samoa. Le fianga fia me o le sao whapiko, o le sao papa, o le sao whalangauku. Le fia o lau fianga le sui palmia. Fia o lau fianga le kaikai whonga o le vaenga whai. Le lave loa ma le mali o lasi o le ngai ku o le malai. Vaenga le su. Le au whainga luenga kokofi a le kua. E au ngā uwha kulou. A lafa kunga o kou o kamakau ki e whau. E mai o le malai o le whau kunga kangi. Mangai e maringa, malai o le kokoa. Malai o le whilinga apa Samoa. O kou o lo pol pui le maoka I ki e whau. E sufi e le koe whau ma le whau kanga o Samoa. Wa a koa kupe le papau, wa a koa kupe le pala. Pate ngai se na ula o leo e whio ka mai kai palimia ni sila. A whio ia, masenga mingska. Pai pula ma le lave lole au malanga I kulanga wha lupe. Pai kongu o kaku, pa ia wha, kau ko oko ia o kaku kai au sisi wha I lo. Ava! Au au whaku lau le ava lea le anga whai mai o le la au e le so o ngau ia. La au e whai longa kala ma longa ngafa. Au le la au wa kele I ai kala le pu. Au au mangaku. O le la au lava lea e kua I ai maoka ma malai o le kungu. Ava lea nga leo ai malai muli ma lalu ngafufua ma supuka emo. Wa hawa kua uso akua kulagi wa kua iwa kua liuli akua le whau wa kua le kavu akua whainga. Leo. Ava nga leo ai malai maliem vai koe lau. Wale whale ngole a kinganga mali kukolo sa ngaga whaleka male ngafa. Sa ngaga le vai mago sa ngaga le paralau sa ngaga la ilau. Lea. Ava nga leo ai malai maunga mungu au sala. Wale o moenga male ngofu a ko ma anga sa ese ai nga fala au nga fau. Lea o ia. La au nga leo ai malai fuifaku. Ai polo pui e kuilangi mga bula. Lea nga leo ai malai. Vai kuku. Pol pui e sale aula malong fa. Ava nga leo ai malai fingao ai pol pui la ki paungiu mo fa sam klei ngale li le ku. Ava nga leo ai malai ki am ki kuau e fioi lai mo mavai ngam sala fai pol pui ko vai singa. Ava leo ai malai falkoi ai pol pui e vai ki mal vai malai am sa mo leo ai malai ala kaua. Aya le malai vai loa. Pol pui e ko. Vai loa, pangka pulen kofia ia ki oi palau. Ave fia o Samoa, o leo o kingi kau au fea, I vai li mangei. Ai sea, o ngolo ko pae e le karalea. Whafkai,
o la uko pule lea. O mga kulea, na ufiongo le kai o le malo Samoa, moise o le ngā kalanga akoa, mapuange. Se yo di wange fa mangusinga lo uko fa lo alo i maulunga. Sila lo fi maya la ufiongo mai kai pa lion malo sila. Nga i maala malama i la ufiongo le sa usoli, la ufiongo au piko. Sila mai mo maya le basenga o faipule. Wange le e ka pua i o kama fa sau le kana nei. Kau kala le amo kamali ngali kaya mai. Kai o malo Samoa. Ali kaya mai ai pa ia kana lea. Usu fa lo lo mai ku bua mpule ku au mala kau wange kai mali fa fonki. Leo le au ku kala ia. Ava sa fa nga sua, ava sa ko fa mo ka mo lawa. Ava velvelenga, ava o fa eleleanga. Ava ipu. A fai kau, wa fau masoloi le fa alo mau lunga mau le fa i ku le wa la mo koi. Ulai skoa. Ya. Le ke ku ngasilea. Ya. Il kalakua kau sala male au manga ya warka ku kaya ku sisipa kel ku ngasile wal avliku yong at matai palmion malong sila ya kel ku ngasile warka po inga au fanga wenga de kwa o fa madia le kada lea o mangu le ka ku kai fai o le fai go pule o le fai go fa lo alo ker ku ngasile wal avoli pu le fiong sa papik ava koe le mangoe le oi ka ku fa kai mawava kai fa lo alo Malo kala yaba lo ko fase uwe fa ngamalanga ba kule bayo fa ngamalanga ba malu le fio parbia fio miskar ka pega ba ser fa ngamalanga ba malu le foi maua ngasu mai feoyo kala lele ai tau lava i fa pea na singa lua mi nguke se o liwange ile mako kupange kau tairi sesi ka te nganga ver fa kai mar bua ile tua war nei kai au rua ya ka ko songa la wa makamai ai pule o mo sala fai ile nga wa o pule le mo ngar ka ko fa tele sa ko fa fai kuilangi la so finga ngalo yo ke kari kongo le launga palauri le launga nga nga baya malo fonga af kai de mga kumai de ka ko ba ko wa pulong sa la fai ai ku aso fa pengei ele ai lava se fa le polu ma se ko e ngonga e moe manga ku ngaku ma moe fa wo ma le kuwa a wa le ka au ma la so ngai war kaya o mawalunga a seaso wa ku au kup ai ui lea polauli nge ngau ai mau wai ka vang o foi manga ku foi o se fa ko kanga foi lea wale aula ma fa ku funganga ko vai ku le rio le ku mo ko fingau pa mo ko vai singango mkia ku au al vai malai ya siaka ko far koi palauli vai loa e la unga palau
Mako kapuai. Del mania la kia. Manguia la launga. Kai sa po kula fai. Le wo maua ai wo mai au mau ko. Musu ga ma le pai er ka ko so nga pule le we au mai lo ko finga ngalo. Pa kai la ko pule le. Ya. Ki finu pie ke do le wo mai nga ruwe. O mga si lo sai le pasa le. Le ko pa ko ga le. Pe nga malanga ngai. O se si ko nga marie. Ese lo leo lele. Era alo finga ngalo. Ya. Ko mo nga wa nga ruwe. Cái kalau maku ka puak i mo maku loko ka fua le ai pe se le studio di ia ile ni Gai, ile ni tia gai gai. Jamau. Ya. Ya, Fo. alo finga ngalo. Le upa lo mai grupi. Ki loe. Tengo fiar ka ko fakau. Pele ku jamau. O ba yala fa manguyanga o kele fas sanga ku or ka ku malo. Kayo kangabaya. La fa pia ma. Ore ale a fia ma ko so fai kau ngi yasu. Le la ba ma o fa longu. O so va penge yo le lo su e fu kai. Ya. Mai le ai foi se fa le polo le ngo fa penga yai. Ah, die. Ma ko ke manga o foi kai ao ngai. Ui le. Ma kua lo loko le aso lufu riva te semba. Malai le ai singame mon mo kua. Kasi iva lua iva. Pa pe ku po kamasesi. A ve ia lo koko. Ia mo le file mu mo Samoa. Gai. Lea. Lea au file mu mo kapuai. Ma huia lau kalainga. Gai. Ka kuanga oge kuponga foi le aku. Gai. Sino ngai ke manga kuanga i men kuku sio ka. Wa kuku ka kai ku sama. La kulele ma la fara. Ya. Ba ko ki o ngai ke piko bai. Yeah. Da so pinga ngalo. Ya. Lewa. kai kalau i gore na pe ale wa ku ki wa so va penge e mo ngele u i lo mo fia la la fa pa le ku mangala ko wa fa sa mo sa mo i ko akam ko ka Gai. nga kule e u ia so nga ku nga ai ona ma ka pa le wa ku ki la ma bia la la ma Gai ke silo le. Ya. Ai me gai. Rua foki ma wa pau. Ki rua pola pui a wal ko faori ma fa mo. La so ngalo. Kai vai roa. Lu mga kumai. Ai ngai kai. Kau fio pa ngo ka kai no ko vale so alanga ke pankare ka pe ngi kos. Ya ya. Ele mo ye la. Oi ko sao pe ngai nga ai ki ta kwa. Ma gai. Ya ele ma fai ma se kia ma nu kai kaya. Ile alu lo foi le ba o ko ma vai. Ya ai foi kale mai no fioma ko mai kai par bio malo Samoa. A fai foi ma ko ke va me ele ka par ko ka. Wa sa ko fa ma yama ma ko da. Foi como fa ilo ma ko va e ko ko pe au sa. A wa ka pa pa no o fioma mai kai par bio. Dai ma ka pe ka. Gaso ko finga ngalo. Au ko finga ngalo ko fori. Ya la fa pe ngalo. Au ma ko ka pe. Au wale fia pirgei pa sir fai. Gai. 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 O fioma. Kai par bio para ina ka pinga.
ngalo ngai nei ale ainga kau kai. Wa si malo ma fa kau ko ia le usonga le ku mo pule. Le vosa kapal ko fa. Awala fionga ko mai kai pale mia ma ainga ka pengeka. Le pale penge ma Samoa po. Tua kasi no la ko finga ngalo. Wa wala apa de ang ko winga ka ko kaya usi pa. Apa o kia ma o famalele. Ia. Ngalo longo leo le wa o mukie, mo si fangai le mo kusa. Angaru ko le kai so pasaba ko mo mo. Nga pua le ngaru furi fai kai ula wa ko le si usara fai. Oi. Ele leo na ai kupua Samoa. Awa lele umamalu kupua nei. Paula la ai da. A kusiri pe sha. A lele u mai per uia. La ko e ma la ko ya. Yo ma ko mai kai par dia. O le malong imsila. Dale mo ko ai ko wu, le lele sai mai o le e pa ia le pinga malanga. Awami skar ka penet. Aya feo o kala le lei sunga fa te ngai ngara ai no salvi. We la ko ke ngo mamu awa Samoa. Le foi o malanga bai le pa ia. O le pinga malanga. Le ko ai ka wu ku pua le nei malela ai. Le wari kayao. Le fionga te mai kai pale mia male ai nga ka penet. Ape ngā foi le pale menge le malo Samoa. Wau su palo le usonga kubua ma pule. O pa ia ma malu ka ya nga rua nei. Kari kongu la le pa moi. Ua pa u ma ua ma malu a kokoa. Ua ma malu sa ua o. Ka kasinga nei e pia. Ka rofa le maunga si au fa soa le awa. Iau whaasoa le lava la wā, i se awa le kua, se awa le whongo kia. Wa malu wak. U makiwa kua maoka, le fionga ya whiame. Wa longo la kua maoka, ka pengeka lea. Ha, ua le mau awa, le pale menge man, le usonga menge. Wa uki ai lau whaasoa le ingai kura le fiaka. Yo le lava e ui ai na uki la fasoa. A le lava wo le o ke ale ngapi o kamo. Ke aku le kausala male au manga ko finga la ko ke lui mari ainga. A alu na luenga ma vai fau male o le lupe. Male penga. A le senga malonga kula. Wa au mo fa ai vai. O ka ku kaya o si le fifa. Paeva seipu awala pio mai la fionga ka mai kai parvia. Paeva seipu awala pio mai. Mingskar ka pengeka le malo misila. Paeva seipu awala ainga salvio feoio kala lele. Alanga se ava awa le mamalu le fainga malanga. Ama e ale kala ngakoa. Langa se ava wale maunga lea. A mai alei ku o malu. Ili umai le vai o mai ka ilei ku. Wa eva le ku a wale fi ako le mai kai palbia. Le maroku ko kasi Samoa. Le fionga ya fi me. O le sa fa piku. Wa eva se ku a wale ainga minska. Aeva le pu awal par menge le maro Samoa. A mai ale kala ka ko. Ni umai kala no mangi. Alanga se ava awal usonga le. Umua mapule. Anu walu le fasoa. Ai lava makokoe. Ya manga kuange. Kau kalang.
Le aso nei. Saka umake reke. Saka umake pe kamu pele ai. Sa ngofu kakalo ngai ku, sa papefo ngai ku. Ha leo kaula wo fa mo. Leo paku o oi fa se wa sa ai ma o mari. Ya lofa maleanga le leio le tua. Ka ko si fa ngai mga kau so tua pe le upu ko mai kai le upo mi fa ke. Ha le kua o fa kai. Le kua o fa malo lo lofa malo wanga le leio. Leo ka wu lau fa mo mo. Awa fa mo mo ka wu le la o so tua. Ar mga o. Tua mali le lofa. Leo kau mai le leili mo ai po le uri kai ai mau so la kau ili. La lango fa kasi sa ku pua. Ua ka si le fa ile la au te mata. Te kau I fola. Le mai le fionga mai kai pa le bio le malo Samoa. La inga ka pengeta. Sur sunga fa te ngai nga male par bengi. Ya le usonga lea. Maunga. Kai au Samoa e karikongu o ka oku au shalom. O kai au lua ngai le usonga pule. Ma le kai au ngai kubua ma le eso ngai ngamo. I le koe langa la ngai se lau. Ua lau viviru ai le usonga. Karikongu le wha moe moe. O ngai lu au. O le fo I lima o le usonga ni. E wilawe nga ua kau mia I kai au le kala le rei. Kai au ngai makangiu ke ngai maleaka. Pale u mau kua ngiangi o malai ola mga fuanga. Ia danga ua au mea Samoa I le fua. O le ala lea. Le ala lea ua kau ama ai mamalu kai au Samoa. Ai kai au kasi I le fua. Ka pele sa mako kala. A kausa ili so kako kaya. O le kai au siri nge. O le kai au ngai ngamoe miki ai. Ua lewa nga kuwaku le fua. Ia kau lau o le wha moe moe. Ale ua pale mai lai. Sila fai. Mai kai pale mia e rua o malongi. Sila ma Samoa. Leo sila fai foi la inga ka peneka. Mai pa ia le fai ngamala. Ia o mamalu ai ngeia. Mako pa pelea. O le kai au sili ngei o ka ua. Aisha. Ua ulu singar fai ngā woa Samoa ma ngisila. Ua ongo sepulu kausanga. O le uo mamaya Samoa ma ngisila. Mea leo ka ua ai ngei kai au. Inga ua kafar finga ngalo la wafionga kuma kai pare mia ma fai nga malanga mamalu. Kala mai au. Ka ko fa mangaku le fa moe moe Samoa ne. Lea, o se kai au ese fo ngei. Lea la ingo fai o le kai au siri ngei. I ko kongo le kupua ngei ma le ele ngei. Fa kai me sa mako kala le fa fo mai. A alu suanga ba ke. Tau se kai mi luma, se sila fai la fionga kuma kai pale mia malong sila. Fa pela o ka pengeka ma fai nga malanga. Male fionga kuma kai pale mia ma ka pengeka, male pale menge Samoa. Ia usu mangu mai. Ia usu fongo mangu mai le nganga o le fua. Ia kai le nganga o le fua I fuanga ma fa moe moe. A fai ai koe kariu le upo. Ma koe fo I au te roa. A lopa ngia le fua. Ia lao le wasi. Ia lao le ea. Ia ka fia le makui ma le mangau ma le mawhala wea au. A ia whape ngau koe kariu manguia le malanga. Manguia foi le. Ka pua inga le fionga ka mai kai pare mia ma le ka pengeka le malo ku kokasi Samoa. Manguia le pare menge Samoa. Soifua le leile usonga kubua ma pule. Maua le launga. Lau kalaina. Maunga. Ya ai karikongu. Ka kualoia le angkongu. O vainga mai. A o sua marie avai le lopa ma le anga le leio le fua.
Soifua. Alo va kai. Talenga mau palauli. Ya, o poe fai dei kulangi le fio il sa va biko. Manga lelei o se kala ele o malie lo fonga lafo. Fa penga se la ngonga le ngai aso le wa ka fa kalinga ku funga uli fa fonga le kada lea. Malo sau. Malo fai o le faiva. Tauia ngo ufa ngo yak. Ke sila mai mai kang kangai mai. Ya uanga o ngei le kala mangei. Ai o lewa e siva kau fai. Tauia ngo uka pa le kala lea. Nga kase e dua la ia lo sa. Ye. Kai. La wo fionga le sa usuali I vangele e ka I le kala lea. Awa e finga ngalo e kangoa ka po I musu. Ka po I mau. Awe finga ngalo la fo mai fa umala unga luenga aku walu le yang pu teo ye ko fai lo fionga Samoa Samoa mai de Pandira Samoa ya fionga ya ko ni fa ma uia mai ya ko Oia le mau. Oe fo fa ki le ni ku. Ya. Wang o kia o kalima wala ngonga fo le makamuli. Wa ese po kahapi wa ya. Melea. Aro ia whakamu o whaiva. O le launga lava pana. O le kako launga fo ia. Ngā kongwa. o fai va le ngai o kupu e fua pe ka lango pe ka se o le va afo ia ko I lolo e fua I luma fua I kua palauli o le wa fa ngape le lau o feo le au ko la unga iai o le kapa au kausi la le mau pe yo ngau kala ngo aku o pa ia mamalu ako Samoa wa ako I le kala lea o ke koe la unga I fea pau o lea la wa fionga le kai o le malo mo le ngā kalanga akoa Lango le ngava o Samoa le ilo o kalia lo ia se fainga malanga vanga nga o lufi ipu ba langa au fa kai wa e ka wa ku le la langi wa e kalia le si mai o kai kai palia o pa ia o fainga malanga pau le kakalo le uku nganga le uku kofa le uku o le fa ukanga ia fa penga fa kama inga le kua wa u fai va lo filima fa penga fo yo ngamo se fingalo le la velo le nga kalanga akoa o penga la unga palauli a fe mai alo sa ka se lua ka ku walo le kong Wala malama ngai ale kai soa wa foku pula le kai a kumua. Ia wa kua au mafua manu le kai ale kuia kua. Lele ua lele mai le vanga kiu. Kau mai le vanga kau. Olo mamau pelanga o le vanga fo polau. Au ale fainga malanga mapalu le fionga ka mai kai pale mio. O le malongi usile malanga au fainga malanga mapalu. Le ua fa pesanga I senga ula. Ile afio mai le fionga ka mai kai pale mio le malongi ko kasi o Samoa. Malanga kape nga kababalu. Walo mal wa ako ngai kupe fa pau. A lo ko wa makongu. Wa ma ko suia le vai mangalo. A ke ale lupe male penga. O le pau male kangoa. O wa le afa ya ni ngani ema. Okay. How le malo le cua. Yes. Avalele tua. Wei si fiel fa moi ai kai ni ora fa peo na ai se utanga I na maru e tua. Ia no nga no to toi foi no fa tua.
ilunga o tai o nei tunu whapea fo i tai o ngā hongu si. Lau nau manuia lau tō whaala inga. Na ia bi ia le atua i mea ua. Manuia. Inga le asul ngi ia manguia kele le ka ku fa moi moi manguia kele la ufionga kai kai on malo Samoa masi fo yu ka ngeka yon kulanga kof manguia ka kuas Samoa. Pola i ko pā a inga makupu. E pola pui pui ka lainga le usong. Pio ngai ai ngai a piafi. Malo lau. Malo karai. Na kai voi le kua leo kau muia mai whi ngā malau. Na te ngā hoi ka muia le whakari le pio mai kai paribia man malo Samoa. Ave le iuka. Ave mangu mo le kua. Soifua.
Sanga, Malo le Soifua, Malo Samoa. Prime Minister, thank you for traveling to Samoa to celebrate a significant anniversary of the Treaty of Friendship. We pray God's continuous blessing on the people of Aotearoa and for Samoa. And may your government also be blessed in the work that you are doing. Thank you, Bob. Prime Minister, that concludes the other service. But just for your information and dedication, your orator is a Matai from my district. On your right, a Kyonga Upito, as you might know, is also one of our high chiefs. The protocols of the day, because I've told our orators that your orator comes from my village, therefore, it was not appropriate for your orator to make a long speech in reply. These are the tactics that we have in ceremonial processes. And I know that Alberto was smiling when I told our orators who your orator is. But may I say, Prime Minister, I'm very proud that the sons of Lotofanga, but also sons of Samoa, are now serving the government and the people of New Zealand in the capacities that they serve you, Prime Minister, and your government. Welcome, and thank you all for traveling to Samoa for this celebration.
Mau kuwa punga bae. Ole pa vela le. Kai mai pai e mo musale. Wal pa mai. Lau fioma mai kai para mio per penga bala. Lau ko sua mai sua ke. Wai ai ya la pa. Eu ficar ia malo. Samoa. Ele faz um caralho, malo. Tem no aí, não precisa fazer no papel. Ao lei mai, ao mateu que eu ia. Olha eu malo. Olha casi leo vecino a Samoa. E faz o ai de água para falar o que eu fiz papel. Na fiesta ninguém. Olha a marca o papel, faz uma ainda. Daí o malo. Ele mai, ao mateu que eu ia. Ele kuua ia uma uma, e ala i fumani. Ele famata mo fioina, e ia le winga o famo noi. Ia le winga o kofa ai le fiona na kai para via para peneta. Ile kulanga lea. Famaruru o foi. Le faitao ese tu kuilo vape ko foi na lepo. Arela famkala. Ia le manga. Ia finangalo fiona para peneta. Mas para mim não Samoa. Olha ia ele mahera mateu. Olha aku waku eu aura o fio como cai para dia. Aku waku eu aura foi na malanga. E com que malanga o New Zealand. Olha fa kalimai le aku. Akamu New Zealand. Pule o copo ani que uma sai gai. Olha fa ilonga. Olha tinha ngalo como cai para dia para capeta na Samoa. Olha mesina lela ke aku. Ka ke ngalu lue fa kasi ai. Olha faki over ma ka fenda para. Para ka fenda lo. Kasi tu kasi na foi gai. Ele foi lo ni sila Samoa. Amata ko ba ko? Ai ba uma o. Ma rola na ya. Olha, suafa dia lela ke. Olha lá o fogo. Your Excellency, our traditions and customs prescribe the highest honors to be given to the decoration of our refinements. Today, we are proposing a change. Our relations have matured, and we have learned to care for one another. Our wishes are for you to design and find the appropriate decor to the fine mat, and even include ideas and values of the Tangata from the world. The name of this fine mat is the New Leaf. Wabaya kulava. Ia. O leo ke mangaku o leo o moku le basal su nga ulanga le papa. Ua musa foi fonga ale sangalala.
ai ka lo le baile a ka korkama o Samoa ngalo. Karikongu foi, wakala leo malio le aror kuya kua, a wale o savingi whapunga o mangu le kako kaiau li unga lua, mar kako kaiau silpa. Ia, ai o ke mangaku, ia o lea ua aola ua fionga le kai i o le malo, la ua fionga fia me, i kulanga mawalunga, e peo nga whekalaifo i ai, ia palauki. A wale whapsanga inga ia o senga ula. I malo ia lua whiko i kongu i ai le, ia le whengainga whaawoa Samoa ma New Zealand. I mangaku, e la ngonga le makamuli mal whakawa, nganga baku le mako wha malo mal whapkai. Whafkai la o kou keu whakupu mal keu whakamari. Lele foi ua makamaka ngongofo aku, langa le malo ringi. O le malo nge e Jacinda Ardern. E iai Samoa mal Pasifika Mau, o i fo i vaenga whauwhainga i le National, o le Green Party, o le Māori Party, ma le ACT Party. E iai fo i kangaka Mau. Lele fo i a makamaka ngongofo mai Samoa i Aotearoa. Yonga kulanga mamalu mong kulanga whaaluperupenga. Mga kula i nga momoli ako le mako whaafukai. E whai keke fo i yonga kulanga whaavao malo. Peka yangi, ele ese Samoa polu ese Samoa savai ese Samoa Aotearoa o ka kou le ainga kasi. Yangi ike yangi ua kele mako whaam kalanga ai ngā ngō whaafukai aku mo le whaaloalo. Langa o le keu whaakupu o oe o le kupu o la ua fionga la wale sau whaapiko. Ia mga kulea e whai foi o la o kou ma au ma le whaaloalo a o New Zealand. E iei le upu leo le koha. O le upu leo le koha.